Kimera meze neza. Umva narushe n'akazi kambanye kenshi nyene tundaru. Nawe wiriwe gute no munsi? Tumerewe neza n'ukuri. Hamanda kubazi kwanze. Mbe amahera naguha wayakoresheje iki? Igize shopping? Amahera wamana aragiye muri saro. Ndagirisha ibindi ndagura n'impuzu. Ndagura n'ivyipodoje. Cyane. Ibaze ko atabindi je nashaka kujyaho. Sheri yawe nashaka amafaranga sheri. Amafaranga kandi yiki? Sheri nashaka amafaranga 500,000 ejo nzobuje kugikiro n'abagenzi banje. 500,000 kandi yiki be? Sheri nakubareje ko ari muri weekend. Sheri. Ayo mafaranga ugumusaba ko ari menshi. Sheri yongera si menshi buri wewe. Sawa, reka basibyame ibindi tuzobisubira mu gusa. Turagijaremo. Sheri? Wazingiye? Karibu. Rero ngomba ukazi. Sheri manje uze kwandi uri no icyayi. Wowe ndabona ntuzuye mu icyayi. Mama uze kwandi uri mu icyayi. Sikusha. Sheri nakiriwe ariko. Umwanya wanje. Sheri ndarakora. Ndi kwandi fungu. Basi ndiruka basi tubiri. Tugenda. Sir. So. Io un sportivo. Mi scuola lì. Sport, un gymnasio, una livello. Deve giocare, non può giocare ciano. Gioca da solo, direi, non lo si fa di gatti. Quello
Ngoja tuone suka. Naziko kenshi weekend narangira siporo. Hello? Mahira? Konda mchana ngomba chenza? Naba kazungu mwenga yashitse ngaho kuri office kwa yari yanyandika ko yashitse. Murabe muri biro yiwe. Sawa. Murabe muri biro yiwe abaragukorera mu madosiye amama. Je ndasinye ko nta bindi. Sawa. Merci. Shema. Tumbo latsandaza gashuwa kuyo. Rimwe ndayama. Shema. Urazi uko ku kazi baradukomeye cyane. Sawa. Kandi kanatsinda ndarugiye. Sinzi kibazo. Abo mafa. Ufiye ukazi mavanja kwa muganga. Nivatana kutisha siku. Ushire manzi kwanza mali kasi. Mama. Aka kai koko nakama. Karajya wasi. Kuba kuna kuba. Mbere ndi guteka icyayi kurangira. Shiriyo. Bavuga ko kiryoshye. Vamos ali. Digo assim, não, vai ser quando que chega. Ntabwo nenda gusiga mu kaza ujumbe. Merci chérie, merci. Sawa. Anza guharura nasanga bakwiye cyangwa usanze urenze bakubwira ngo bice sawa. Merci chérie. Merci chérie. Umwerekeje cyane sibyo? Sawa. Nawe kugaruka chérie. Net. Eu ndagukeneye. Ndagukeneye. Ati ko musaye muri weekend. Ndagukeneye muhiruze. Je no sinda gusohokana friend. Nyaruka fata moto ndakurikira. Cyangwa ufata taxi ndakurikira. Ubu nyine uraje? Sawa.
Brandin. Hey. Oh, wanje. Mezinete. Meze bongo ya. Margaret. Nawe si kwipesura gusa. Nantugiye mu kirori utipesiye nyene. Hey. Kuza kwipesura nyene hamwe n'umuntu umuciyeko. Urakandeje. Ugena wigera umwanda nyari ugiye mu kirori. Yareka. Shashere nawe watesheje cyane. Kenda kwa makuru shere. Brandine. Ya. Namira pata. Yagiye. Ko telefone kwa. Brandine. Kwa hits. Dukundwa. Abandi barekeza abandi. Urabona abudupfuye amazi. Oh, we mahera. Ndomusi utari kino mwezi. Ndege niki. Uburi kuraharura. Ibyo gutatura bimenya dushitse. Monti. Uburi kuraharura. Narahera. Ndahera gute. Uburi kuraharura. Rero ni show. Ati nzi n'igitigiri. Harura. Mama. Warura. Hewe. Yanane guharura ahubwo reka tubike. Abo tunyarutse kwa. Turarurirayo. Jumba ndiko ndasha mu maboko. Ago bandi barakunda. Barekeza abandi. Wewe. Niyo mpamvu ndagufana. Uzopfuja. Ko twamenyanye. Uzopfuja. Nahandi. Shayibika neza. Uziko naje natiteguye nagashakoshi najanye ikawe shaka. Uzopfuja. Hewe. Unsi yashushe. Nibaze ko atakwicara. Hawo kwicara abonye amakashi. Iboshi. Yo mont. Safari kali. Gendere. Brandine. Yes. Enjoy. Entrez. Mr. Gembe. Karibu. nawe muri ofisi yawe uracicika atekereza neza uri gutera usanga nawe karibu rero ninje muri ofisi yawe kabisa sibira no gusohoka biragoye n'akazi kenshi kutakora rwose ego nashikana n'akazi bisa amana ari cyo kurabaza za makuru sinzi ko uzima zicisha kwa maso za makuru inshuti yari zirimo gashira kuraba rero akantu kuragerage neza ndakuraba gatira ko zirimo rero no ndizera zirimo neza zizoreje jeje araje nibaza no gusinya gusa asigaye gusinya gusa byose byari asigaye yora nako bigiye ama nibaza siniteka so abo gusikirana umwana waje umunsi turaza kuja gusa
bagazitware muri burundian zirazisinye ko zose amajanga z'uma secrétaire tuzanye ama buze igetse tukarusangira Shashiri jese ngorane natuzi gusa ashushe aka mwizuba oya kumayakanye sawa nditira gato ndakuzanira sibyo sawa Brandine akira amazi merci nari natevye marero bishaje kwanza akenda kaikanyisha Amayo bimeze gute be hano ndabona ibintu bimeze neza ubaye gute Brandine ngwenda kubesha ndashima ubaye neza friend ariko urazi iby'iwacu Kutabona by'urukundo nyine dufise utuvuge ngo tugume mu buzi nyine ngo twuke ariko ubuzima gusa burya kubira neza gusohoka yebo wavuze iby'urukundo hama iby'umugabo nabyo bimeze gute Brandine nawe umugabo mbayo kunyubwiye nirira amafaranga Tuna chukuja amafaranga kweli oya ega shusho ibyo nibyo tuba dushaka ubu na bino byo kwiswesa n'abagabo by'urukundo ubu no kujya inoti bikaba bihetse kumbe niko bikora nawe tuna n'umwe ndabifitiye yo kuba hago ngo ukunda mu masafuriya niko ngira ibiki na mwanya ndabifitiye bre Sinda nimwe kujikiro Wasi noti nabyo guteka wadau mashika oya bre masishuru tubariteza jine niwe mbona ana harateza gusoka wasi noti nukuri bayara yafise bre nawe uzige apana byari byo kumugirira ikigongo apana je ndabimbere je nje kugira amafaranga ashaka shusho kudo yaje urumva kuyarya Neza ngo je ibintu byo guteka kugira iki je ibyo sishobora Undi sishobora ahubwo ndanyotewe no kubona umugabo wawe ni kicucu kumugi noti uzimuge mbaka kuziga gusa mbakagurisha n'ibintu mu nzu ibyo ntibanyigisha Brandine yabwiye ntibanyigisha nsuya genda kugera ku dogre ya nyuma shana nje mbona amafresh aguma yiyongera inabati nanje turanzanya shaho nyibira tukeduke ndabe nanje ko notagatanga wewe nuruzi ko umugenzi it's fam wowe mugenzi we sinoguta mbiri kusa abana mani nzoda ko yes